آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر. لا إله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك ربك فارغب. الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة. سلام هي حتى مطلع الفجر. الله. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا. الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. عنا واغفر لنا وارحمنا. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعلنا من المفلحين. اللهم اجعلنا من المفلحين. اللهم اجعلنا من المفلحين الفائزين البارين النائمين الفرحين المسرورين المستبشرين المطمئنين الآمنين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون برحمتك يا أرحم الراحمين. صدق الله مولانا العظيم. صدق الله مولانا العظيم. صدق الله مولانا العظيم. وصدق وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم. ونحن على ما قال سيدنا وخالقنا ورازقنا ووارثنا وباعثنا ونصيرنا ومن إليه مصيرنا وولي النعمة علينا من الشاهدين وله من الذاكرين والحمد والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. وصلى الله على سيدنا محمد خاتم النبيين وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحاب المنتخبين وعلى جميع الملائكة والنبيين والمرسلين. إن ربنا كلام قديم لا يمل سماعه تنزه عن قول وفعل ونية به أشتفي من كل داء دليل لقلبي عند جهلي وحيرتي فيا رب متعني بسر حروفه ونور به قلبي وسمعي ومقلتي وهب لي به فتحا وعلما وحكمة وآنس به ربي في القبر وحشتي. وصلي وسلم كل يوم وليلة على من به الرحمن يقبل دعوتي وآل وأصحاب كرام أئمة بهم يغفر الغفار ذنبي وزلتي. يا أكرم من سئل وأوسع من جاد يا أكرم من سئل وأوسع من جاد بالعطايا.
يا أكرم من سئل وأوسع من جاد طهرنا بكتابك العزيز من دنس الخطايا وهب لنا الصبر الجميل عند حلول الرزايا وامن علينا بالاستعداد عند حلول المنايا وعافنا من مكروه ما يقع به محذور البلايا يا كريم أيدنا اللهم منك يا رب أيدنا اللهم أيدنا اللهم في هذه الساعة الشريفة المباركة المعظمة عند ختم القرآن بالعصمة والتوفيق يا كريم وهب الله لنا ولكم ولوالدينا ولوالديكم ولجميع المسلمين سوالف الآثام وعصمنا وإياكم وإياهم فيما بقي من الأيام وتقبل منا ومنكم ومنهم الصلاة والقراءة والصدقة والدعاء والحج والصيام وحلنا وإياكم وإياهم وجميع المسلمين برحمته وعفوه دار السلام ولا أرانا وإياكم وإياهم قبيحا بعد هذا المقام وتلقانا وتلقاكم وتلقاهم وتلقى ساداتنا وساداتكم وأمواتنا وأمواتكم وأموات المسلمين بالإتحاف والإجلال والإكرام والإعظام والإنعام وصلى الله على سيدنا محمد خير الأنام وعلى آله وصحبه الخيارة البررة الكرام وصابح الظلام أفضل التحيات والسلام وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين. من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد. نويت صوم غد عن أداء فرض شهر رمضان هذه السنة لله تعالى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى يا ربنا أقبلنا في ليلة الغفران. يا ربنا أقبلنا في ليلة الغفران. الغفران يا ربنا احفظنا في شهرنا رمضان. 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 يا ربي سامحنا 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 في شهرنا رمضان. يا رب اغفر لنا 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 في شهرنا رمضان. يا ربنا ارحمنا في شهرنا رمضان.
يا ربنا ارحمنا في شهرنا رمضان رمضان يا ربي عاملنا باللطف والإحسان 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 يا ربنا ادخلنا في جنات الرضوان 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 يا ربي سلمنا من لهبة النيران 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 يا ربنا انفعنا ببركة القرآن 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 يا سلام سلمنا من عوائق عقدنا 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 يا سلام اكتب سلام بين زمزم والمقام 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 بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر يا الله بنا نلتقي عند الحبيب النبي يا الله بنا نلتقي عند الحبيب النبي يا الله بنا نلتقي عند الحبيب النبي يا الله بنا حبيب النبي نرد لحوض النبي الله مع الوارد نرد لحوض النبي الله مع الواردين الوارد مع أنبيائك أجمع عبادك الصالحين مع أنبيائك أجمع عبادك الصالحين مع أنبيائك أجمع عبادك الصالحين مع أنبيائك أجمع كالصالحين في زمرة أحمد محمد سيد المرسلين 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 يا ربنا ارحمنا
ولا تعذبنا يا ربنا ارحمنا ولا تعذبنا لا تعذبنا يا ربنا ارحمنا ولا لنا غيرك يا ربنا ارحمنا ولا لنا غيرك ولا لنا غيرك ومنك قربنا ولا تباعدنا ومنك قربنا ولا تباعدنا ولا تباعدنا إن توسلنا بجاه سيدنا إن توسلنا بجاه سيدنا سيدنا محمد الهدي عليه صلينا محمد الهدي عليه صلينا محمد الهدي عليه صلينا محمد الهدي عليه صلينا بحضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وذريته وآل بيته سيدنا علي بن أجر والأنصار من الصالحين والشهداء أحمد المهاجر سبق المقدم بعلي وقال سكرنا بشيخ أبو بكر بن سالم فخر وجوس معروف وجمال سمار فرق الحي وقضى من هذا الحداد حبيب عمر محضر وجدي حبيب صالح المحسن الحامد المحسن بن أحمد الحامد وحبيب جعفر بن شيخنا فاتحة خصوصا إلى الحبيب حسن بن هاشم حضرة النبي مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم سر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تغفر بها الذنوب وتصلح بها القلوب وتنطلق بها العشوب وتلين بها السعوب وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تغفر بها الذنوب وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تغفر بها الذنوب وتصلح بها القلوب وتنطلق بها العشوب وتلين بها السعود وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan kita nikmat sehat walafiat sehingga kita dapat berkumpul di tempat ini. Dan semoga salawat dan salam semoga tetap tercurahkan kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini kau dah remah, aku bahasa Indonesia bahasa Madura. Madura. Saya Madura ki. Paham kapi bola? Paham ki. Alhamdulillah, sekarang kita berada di bulan Ramadan. Bulan yang penuh berkah, bulan yang sangat istimewa, bulan yang lebih utama daripada 12 bulan. 12 bulan neko paling afdol adalah bulan Ramadan. Kenapa? Karena di dalamnya diturunkan Al-Qur'an. Ya, dan juga salah satu bulan yang disebutkan di dalam Al-Qur'an. Ramadan alladzi unzila fihi al-Qur'an. Bulan Ramadan yang di dalamnya diturunkan Al-Qur'an. Juga bulan Ramadan adalah terdapat di dalamnya malam Lailatul Qadar. Malam yang lebih baik daripada 1000 bulan. Jadi mon sampean tekepok di malam Lailatul Qadar terus sampean ibadah, neko sampean paden ibadah kurang lebih 83 tahun. Ontong tak ontong. Paden ibadah 83 tahun. Ini kenapa? Ini karena rahmat Allah Subhanahu wa taala khusus untuk umat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang umurnya pendek. Seumur pendek, seumur kendek ki. Terus kejadian-kejadian banyak yang istimewa ada di bulan Ramadan. Terjadinya perang Badar neko ning dalam bulan Ramadan. Perang Badar neko perang antara kaum muslimin dengan kafir Quraisy. Yang saat itu jumlahnya kaum muslimin cuma 313. Kafir Quraisy 1000. Ya, 313 melawan 1000. Ki. Akhirnya Allah Subhanahu wa taala berikan kemenangan dan menjadi perang Badar adalah perang yang paling afdol. Perang ini kok banyak ki. Tapi yang paling afdol adalah perang Badar. Perang yang terjadi ada di bulan suci Ramadan. Juga di dalam bulan Ramadan terjadinya Fathu Mekah. Ki, lambe neko Mekah neko dikuasai kafir Quraisy sehingga Nabi dan para sahabatnya hijrah ada di Madinah. Nah, kemudian ditaklukkan lagi kota Mekah, akhirnya dialih kekuasaan lagi kota Mekah oleh Nabi itu di saat bulan Ramadan. Ya, neko bulan Ramadan bulan yang sangat agung. Bulan yang Allah berikan khusus kepada umat baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umat-umat terdahulu awasah. Tapi Allah tidak berikan Ramadan kecuali kepada umat baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dikatakan apa namanya? Naumus shaim ibadah. Dikatakan tidurnya orang yang berpuasa neko hitung ibadah. Tidung melolo neko hitung ibadah di Gusti Allah Subhanahu wa taala. Tapi ulama menggarisbawahi benih kapi tidung oleh pahala benih ki. Tidur yang membantu untuk kita taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Tidung memang lesoh. Capek habis beribadah, tidur sebentar, 2 jam 3 jam, akhirnya dia kuat kembali untuk beribadah. Neko ibadah apa tidur yang dikatakan ibadah. Benih tidung sedari subuh sampai maghrib. Neko benih tidung neko mati. Nah, yang dikatakan ibadah itu adalah tidur yang membantu kita untuk semangat lagi untuk beribadah. Terus wasumtus shaim tasbih. Diamnya orang yang berpuasa dihitung tasbih. Di riwayat yang lain, setiap tarikan nafas daripada orang yang berpuasa dihitung tasbih. Sangat istimewa Ramadan Terus kemudian wa du'auhu mustajabah. Doanya orang yang berpuasa pasti diterima. Pasti dikabulkan. Berdelok puasa yang tidak mungkin ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama doanya pemimpin yang adil. Mon presiden Pak adil, maka duanya pasti terkabul, diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu yang pertama. Yang kedua adalah doanya orang yang terdolimi. Ya,
doanya orang yang terdolimi. Jadi sampean mau ngabes orang yang terdolimi, cepat-cepat sampean minta dua ki. Nah karena itu adalah doa yang mustajabah, doa yang dikabulkan. Tapi cepat minta dua melolo, sambil tolongi ki. Orang minta dua melolo nggak nyaman tibi-tibian. Sambil tolongi, beri pesen. Nah doanya orang yang tertimpa musibah ini adalah doa yang mustajabah, doa yang pasti dikabulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan doanya orang yang berpuasa. Yang ketiga adalah doanya orang yang berpuasa. Ya dikatakan oleh Nabi SAW, inna lis-shaim inda fitrihi la da'watun la turad. Ketahuilah bagi orang yang berpuasa ketika dia berbuka ada doa yang tidak mungkin Allah tolak. Sampean mau doa tentang dunia, tentang akhirat, doa untuk anak, istri, semua pasti akan diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Makan mon sampean neko abu cek langsung ngabes eski, cek langsung ngabes ke kanan. Atua kade di sana ada doa yang tidak mungkin Allah tolak. Ya, cek langsung ngabes es. Neko tak kelar kudu beb nyamanan eski beb itu beb. Jadi tak oleh atua kade pura abuka. Ki di situ ada doa yang sangat mustajabah yang orang banyak meninggalkan doa ini. Ya, orang banyak meninggalkan doa ada di ketika berbuka. Kemudian wa amaluhu mudha'afah, dan amalnya orang yang berpuasa adalah dilipat gandakan. Sebagaimana sampean ketahui ya, pahala orang yang melakukan sunnah itu dihitung wajib. Barang siapa yang melaksanakan wajib maka diganjar 70 kali. 70 kali lipat. Di sampean mau nabejeng Isa. Ya, di sampean mau nabejeng Isa, berarti sampean pada nabejeng Isa 70 kali ada di luar Ramadan. Daerah mah sampean mau nabejeng Isa aja mah. Tentu sholat berjamaah itu lebih afdol daripada sholat sendirian 27 kali. Coba sampean kali laki 27 kali 70 berapa? Banyak. Nah, neko sampean dapatkan cuma ada di bulan suci Ramadan. Bulan selain Ramadan tak kira beda. Ki, neko sampean hadirnya ada di sini. Ya, dikatakan oleh Habib Alwi bin Syihab, ya, man hadara majlisan fi Ramadan kutiba lahu bi kulli khatwatin alfu ibadatu sanah. Sampean datang dari bungkon sampean ke kantor. Neko setiap langkahnya sampean diganjar ibadah padan 1000 tahun. Ah, ibadah setahun. Sama seperti ibadah setahun. Sampean alangkah dari bungkon sampean ke kantor berapa langkah pun? Ribuan langkah, berarti padana sampean ibadah ribuan langkah. Padahal mau nakui sepeda motor, Bib. Ya berarti setiap kali putaran itu dihitung 1 tahun ibadah. Ki. Pun banyak nek Ramadan kenjeren bonus untuk umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ki, sampai dikatakan man fattara shaiman kana lahu maghfiratan lidzunub wa itqi raqabatihi minan nar. Barang siapa yang dia memberikan makan kepada orang yang berpuasa, maka dia akan dihapus dosanya dan juga dibebaskan dari api neraka. Kemudian para sahabat bertanya, wahai Nabi, tidak semua daripada kami mampu untuk memberikan makan kepada orang yang berpuasa. Kemudian Nabi berkata, walaupun cuma seteguk air, walaupun cuma dengan seteguk susu, ya walaupun dengan cuma kurma, itu sudah bisa mendapatkan pahala yang luar biasa ini. Luar biasa bulan Ramadan ini khusus untuk umatnya baginda Nabi besar Muhammad SAW. Bahkan ya dikatakan Allah Subhanahu Wa Taala itu memerintahkan kepada malaikatnya ya untuk beristighfar, untuk memintakan ampun kepada orang yang berpuasa, khususnya umat baginda Nabi besar Muhammad SAW, dari mulai terbitnya fajar, dari sampean awal puasa sampai terbenamnya matahari. Neko Allah Subhanahu Wa Taala memerintahkan malaikatnya untuk mengistighfari umat Nabi SAW yang melakukan puasa. Allahumma ghfir li shaimi min ummati Muhammad. Ya Allah, ampunilah dosa orang yang berpuasa daripada umat baginda Nabi besar Muhammad SAW. Ki, benih cuma itu ya. Bahkan setiap Allah Subhanahu Wa Taala memiliki tempat. Ki, memiliki tempat namanya Hadiratul Qudus. Tempat tak tahu kamu pokok tempat namanya Hadiratul Qudus. Di sana banyak malaikat beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala.
Tapi ketika datang bulan Ramadan, ketika datang malam daripada malam bulan Ramadan, malaikat semua meminta izin kepada Allah Subhanahu wa taala agar supaya bisa beribadah ada di muka bumi ini bersama manusia. Sampai dikatakan barang siapa yang menyentuh malaikat atau disentuh malaikat, maka dia akan bahagia yang tidak pernah celaka. Oleh karena itu Sayyidina Umar bin Khattab di saat itu mengumpulkan umat Islam ya yang awalnya berpisah-pisah, mencar-mencar, akhirnya disatukan oleh Sayyidina Umar ada di satu masjid. Karena kenapa? Karena pengen daripada umat Islam tersentuh malaikat atau menyentuh malaikat sehingga dia bahagia yang tidak pernah celaka. Istimewa bulan Ramadan untuk siapa? Untuk umat baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dari saking banyaknya ampunan rahmat Allah Subhanahu wa taala sampai malaikat Jibril berdoa, kemudian diamini oleh baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seatua malaikat Jibril yang mengamini adalah baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa doanya? Doanya man adraka Ramadan falam yufar lahu abadahu Allah ya. Barang siapa yang dia mendapati bulan Ramadan kemudian dia tidak menjadikan sebab diampuni daripada dosanya, maka semoga Allah melaknat dia, menjauhkan daripada rahmatnya. Karena kenapa? Karena memang di bulan Ramadan ini sangat mudah untuk kita mendapatkan ampunan. Orang yang seperti ini tidak mendapatkan ampunan mungkin dia karena saking beraninya melanggar ada di bulan Ramadan. Berani bermaksiat ada di bulan Ramadan sehingga dia terhalangi daripada ampunan dan rahmatnya Allah Subhanahu wa taala. Padahal pintu surga pun buka, pintu neraka pun tutup. Pon setan-setan niko buang ke laut bi Allah Subhanahu wa taala. Tapi mak bisa manusia ini di bulan Ramadan bermaksiat. Bener setan niko buang ke laut, tapi setan niko andi murid-murid minal jinnati wan nas. Setan niko andi murid namanya jin bi manusia berbentuk jin berbentuk manusia. Nah, ini yang membuat manusia ini kadang meleset menyimpang akhirnya buka koltelok sore ini yang membuat manusia banyak bermaksiat ada di bulan Ramadan atau ada hawa nafsu. Nafsunya niko beda manusia ya. Nafsu yang sudah terlatih akhirnya manusia diselimuti oleh syahwat, akhirnya dia berani untuk bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Sampai dikatakan, satu hari di bulan Ramadan yang engkau tidak puasa dengan tanpa uzur, seandainya sampean engkau berpuasa 1 tahun penuh untuk membandingi satu hari yang engkau tidak berpuasa dengan sengaja, maka tidak bisa. Lebih afdol 1 hari dibanding 1 tahun penuh sampean berpuasa. Pernah satu cerita di hari kiamat Nabi SAW bertemu dengan satu orang daripada umatnya dipukuli oleh malaikat. Pukuli bi malaikat cetol bi malaikat. Akhirnya Nabi tidak tega karena Nabi ya kasihan kepada umatnya. Akhirnya ditanyakan oleh Nabi, wahai malaikat, dosa apakah yang dilakukan daripada umatku ini? Kemudian malaikat menjawab, wahai Rasulullah, inna khasmahu Ramadan. Sesungguhnya musuhnya orang ini adalah Ramadan. Bukan cuma dia tidak berpuasa di Ramadan, bahkan dia bermaksiat kepada Allah ada di bulan Ramadan. Mengotori Ramadan. Mencemar nama baikan Ramadan. Akhirnya Rasulullah yang akhirnya mengangkat tangannya untuk mendoakan ini, akhirnya Nabi tidak menurunkan tangannya, lepas untuk berdoa, untuk mendoakan orang ini. Bayangkan Nabi SAW tidak mau memberikan syafaat kepada orang yang bermaksiat ada di bulan Ramadan. Bagaimana yang lain? Tidak mungkin bisa. Oleh karena itu Ramadan ini jangan sampai kita lupakan. Maksudnya Ramadan ini adalah Allah perintahkan kepada umatnya bukan untuk mengadab, bukan untuk memberikan capek kepada umatnya, tapi justru Allah Subhanahu wa taala memerintahkan umatnya berpuasa karena kasihan, karena rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah ingin umat Islam masuk surga. Allah ingin umat Islam masuk ada di naungannya Allah Subhanahu wa taala, mendapatkan ampunan daripada Allah Subhanahu wa taala. Karena memang kita ini diciptakan untuk
untuk beribadah. Sampean beribadah kepada Allah maka dapat surga. Kalau sampean menentang kepada Allah maka sampean dapat rahmat. Begitu juga sholat, zakat, puasa, haji, semuanya itu untuk memberikan rahmat kepada umat baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh karena itu semoga Ramadan yang di tahun ini menjadi Ramadan yang sebaik-baiknya, dan semoga Ramadan di tahun ini bukan Ramadan yang terakhir bagi kita dipertemukan, diberikan panjang umur oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga bertemu di bulan Ramadan yang di tahun lagi. Amin amin ya rabbal alamin. Bila taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. ألا يلا بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما بي من أمراض سقيمة. ألا يلا بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما بي من أمراض سقيمة. ألا يا صاح لا تجزع وتضجر وسلم للمقادير كي تحمد وتؤجر. ألا يلا بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما بي من أمراض سقيمة. وكن راضي بما قدر المولى وتبر ولا تسخط قضى الله رب العرش الأكبر. ألا يلا بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما بي من أمراض. وكن صابر وشاكر. ألا يلا بنظرة تكن فائز وظافر. ألا يلا بنظرة ومن أهل السرائر. ألا يلا بنظرة رجال الله من كل ذي قلب منور مصفى من جميع الدنس طيب مطهر. ألا يلا بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما به من أمراض. وذي الدنيا دنيا حوادثها كثيرة وعيشتها حقيرة ومدتها قصيرة. ألا يلا بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما به من أمراض سقيمة. ولا يحرص عليها سوى عمل بصيرة أديم الأكل لو كان يأكل كان أفكر. ألا يلا بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما به من أمراض سقيمة. تفكر في فناها. ألا يلا بنظرة وفي كثرة عناها. ألا يلا بنظرة وفي قلة غناها. ألا يلا بنظرة فطوبى ثم طوبى لمن منا تحذر وطلق وفي طاعة الرحمن شمر. ألا يلا بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما في من أمراض. ألا يا عين جودي بدمع من كسائل على ذاك الحبيب الذي قد كان نازل. ألا يلا بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما فيه من أمراض سقيمة. معانا في المرب وأصبح سافر راحل وأمسى القلب والبال من بعد مقدر. ألا يلا بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما به من أمراض سقيمة. ولكن حسبي الله. لا يلا بنظرة وكل الأمر لله. لا يلا بنظرة ولا يبقى سوى الله. لا يلا بنظرة على بشر جادت سحائب رحمة البر وحياهم بروح الرضا ربي وبشر. ألا يلا بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما فيه من أمراض سقيمة. ودع يا رمضان ودعتك الله يا رمضان. ودع يا رمضان ودعتك
بأسمائك الله يا خالقي وبالصحف بعد الكتاب المبين ودع يا رمضان ودعتك الله يا رمضان بأملاكك الله يا رازقي توسلت يا بغية الآملين ودع يا رمضان ودعتك الله يا رمضان وبالأولياء وأسرارهم وبأهل الشريعة وأهل اليقين ودع يا رمضان ودعتك الله يا رمضان تفضل بغفران كل الذنوب نكون جميعا من الفائزين ودع يا رمضان ودعتك الله يا رمضان تفضل بغفران كل الذنوب نكن جميعا من الفائزين يا رمضان وجد بالرضا وجزل العطاء واشمل به جملة الحاضرين ودع يا رمضان وطول لنا عمر سلطاننا واحرسه من أعين الحاسدين ودع يا رمضان ودعتك الله يا رمضان وكن حافظا له وكن حارسا وكن ناصرا له وكن له معين ودع يا رمضان ودعتك الله يا رمضان وعامله باللطف في أحواله مع حسن دنيا وإكمال دين ودع يا رمضان ودعتك الله يا رمضان وأصلحه يا ربي في أفعاله وأصلح بأفعال المسلمين ودع يا رمضان ودعتك الله يا رمضان فأنت الرؤوف الكريم الرحيم ولا يدرك كثرة السائلين ودع يا رمضان ودعتك الله يا رمضان خزائنك بالجود لا تنتهي لكثرة عطاياك للراغبين ودع يا رمضان ودعتك الله يا رمضان وصلواتك الله يا ذا العلا على المصطفى كل وقت وحين ودع يا رمضان ودعتك الله يا رمضان اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا برحمتك شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك فإنه لا يهدي وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة الفاتحة. غير المغضوب عليهم ولا الضالين وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد